йгӏадгылыз зымгӏвагьи гвапата швгӏадрайгвитӏ. Апхъа заман йгӏашӏарышвта абазаква уарадхӏвари агӏвхӏври бзи йырбауа уысын. Хӏыуа дзачӏвызлакӏгьи ауарад быжь гауата гвалымста хӏгьазыгӏанхум. Ашӏаква хӏара йхӏыуахьчӏвапӏ йгьи хӏара йхӏуачӏвыпӏ. Уыста йхӏырхъйауа зымгӏва ауат ргӏальаматраква йырзынархапӏ. Ауаса чкӏвынра ъану ахӏбачвагьи азлара атахъыпӏ. Лшара змата уахьчӏва хӏгвыргъьахъв хӏытагӏвызчварныс йгӏадгылыз асасчва йхӏгвапата рыхьызква хӏхӏвитӏ. Ауат йрыуапӏ Абаза жвла мгӏвайсра председатель заместитель Швзыкӏьа Рубин. Абаза жвла мгӏвайсра, йсызшвыргӏвах, хӏыбызшвала йшырхӏвауа гьсыздырам, участник, член совета Токушин Николай. «Золотой дракон» аресторан зчӏву Макьар Заурбек. Ахӏвраква джвыквхӏымцӏаскӏва ахъвмарра рхабзаква ужвыгьи зны саквгӏашӏасра стахъыпӏ. Ауат зымгӏвагьи абгата йшвырхъаранысла сшвыхӏвахитӏ. Ачкӏвынчви ахӏвсци тшагӏвхӏшитӏта утыкв гӏанхӏыршитӏ. Ауатыкв апны агӏвхӏвраква акӏвзыршуш ачкӏвынчви ахӏвсци тыздалхуаш йгьи йызпсахуаш йалхӏхуаштӏ. Ахӏвссаква рахьыла арат ахабзаква зырхъйуш хӏара хӏпхӏвыспа пшдза Ажьиригина лакӏвпӏ. Акъральыгӏва филармония агӏахӏвгӏвы абаза хъацӏа Джьмакъвыл Муратгьи ачкӏвынчва рахьыла. Хӏуагӏахъа рхъа зладухауа, хӏгвыргъьахъв апны йачӏвата йхӏпхьадзауа акъвабыз йасуаш Напщ Аминат лакӏвпӏ. Акъвабыз йгӏатыцӏуата ауарад рыцӏагьи йызрыпшдзауа адаул уахьчӏва дхӏзасуаштӏ хӏара Къардан Али. Ауатыкв йталуа ачкӏвынчви ахӏвсци агӏвхӏвра джвыквшвымцӏаскӏва йшахабзу апшта аджв-аджв пӏатӏу шйыхта йшвчпауата акӏвпӏ. Йгӏалкӏгӏара хӏтахъыпӏ ахъвмарра ацӏыхъва йаннадзаз «Лучший мужской образ» и «Лучшая пара» номинацияквала согӏа рквнахӏыргуштӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи абазаква хӏуагӏахъа турых, хӏкультура йырзынархуа азцӏгӏараква джьауап гӏарызтуа асогӏаквала рыхьыз хӏхӏвуштӏ. Ауи акӏвпӏта, ачкӏвынчва, швгврыхваха, ахӏвссаква швымпхащан. Ахъвмарра хӏалагитӏ, хӏызлалагауагьи абаза кӏвашара. Каждая пара начинает с этого. Регина Тимурат йшырчпауа апшта акӏвпӏ абазаква ахӏвра йаналагауа аджв-аджв встречать шырчпауа. Йгӏашвгвынгӏвыма? Ауи амщтахьла ахӏвра джвыквырцӏитӏ. Бгӏаз. йшырбауа апшта йгӏашвырба. Аджв-аджв йангӏайыквшвауа ауи ачеркесква рпны акӏвпӏ йгӏарчпауа, хӏпны абазаква ауаса йгьрымчпузтӏ. Ужвы. Ужвы атыкв ахӏвчва ашӏаква хӏрайгвитӏ. Ауат рапшта абампарипхьадза хӏыбызшва, хӏтурых, хӏкультура хӏызхчуш, хӏхабзаква апхъала мгӏва йсуарызтуаш ашӏаква гӏадзынхӏыргылра атахъыпӏ. Ари йырчпауа ауыс зджьара йгӏанымхауата, швабыжта йатахъдзата йырчпитӏ. Ачкӏвынргӏа шарпны йгӏардахӏвитӏ. Анчва дазыразхаргӏатӏ. Швабыжта мзадзапхьадза араса йакӏвшуш, йацӏыкъагъауа амтшаш атшын йакӏвшушта ари уагӏата йгӏайззаз швапшы. Зымгӏва йрымаджьащахъвапӏ, ауагӏа йырдырырквын рыцӏагьи йщардахуштӏ. Хӏара уже лдзгӏарата йхӏыму, гвыбжьарата йхӏыму асабиква мачӏпӏ йгӏахӏылахӏахуа. Ауи йгьабадырам. Ауагӏа анарыла квартираква йгӏвнапӏта йгьабадырам, ари йабазырдыруаш, йабазырбуш, сиздырума йщтанкъвызжьуаш, швабыж йджьащахъвапӏ, хвыцгьи дугьи ара апны уагӏата йгӏайуа жвапшы. Швабыж йпшдзапӏ, швабыж йатахъдзапӏ. Ауи акӏвпӏ са йшсырхӏвуз. Ахабзаква шгӏадырбауа цӏабыргыта рыцӏа щарда зхӏвушгьи дгӏаншапӏ, рыцӏа щардагьи йыздыруагьи дгӏаншапӏ, ауаса бжара шалугьи йатахъдзапӏ йгӏадзынгылу йдурбаныс, йырдырныс. Ауыс йгӏаджвыквуцӏауа зрыпшдзауа рыцӏа-рыцӏа йырпшдзахуш ацӏыхъва уащтагылара атахъыпӏ. Хӏмурад ауи акӏвпӏ, апхъазаман ахӏвыщаква джвыквхӏцӏахта хӏычкӏвынчва йырдырырныс йхӏтахъыпӏ. Ахӏвыща, уарадхӏваща, хӏкультура гӏащтӏыхӏхырныс йхӏтахъыпӏ. Абазаква хӏмачӏгӏвпӏ. Закӏ шхӏзычпауа, закӏ шахъвауа ауагӏа йырдырырныс йхӏтахъыпӏ. Ахабзаква шгӏахӏырбауа ахӏбачва хӏырцӏгӏатӏ. Сидрума, хӏаргьи хӏабачва ду, хӏанчва ду йгӏахӏархӏваз хӏхъа йгӏатыхӏхызла ахӏбачва хӏрекьангьашуамцара йадыгӏгалпӏ. взаимоотношения, моральный кодекс и этикет, неписаный свод законов человеческого бытия. Как называется этот закон? Апсыуара. Молодец. С какой стороны по закону апсуара-абазара должен стоять самый старший и самый младший из них? И почему? Стоит с правой стороны, самый младший стоит с левой стороны. Нет, ответ неверный. Гузер зовут. Старший стоит в середине, а младший стоит справа. Когда его надо послать за чем-нибудь, вот, его посылают, и средний становится на его место. Вот. Да, с правой стороны. Аплодисменты. Это футбол. Сзади вот так. Как в старину называли распорядителя танцев? Что это джагаха? Нет, неправильно. Чуть-чуть по-другому. Может, всё-таки попытается ответить на этот вопрос? Джьагвакӏва. У кого больше аплодисментов будет, тот и выиграет. Давайте так сделаем. Регина, давай ты.